Noj peb caug noj, tseem muaj neeg pab ua li ne, ob peb tus poj niam no ua xwb ne. Peb tus poj niam no ua nqaij peb noj xwb. Peb caug no mas peb caug covid mas tsis muaj neeg tuaj li ne. No kuv noj peb caug na, tab tom tseev qaib no. Tib cov poj niam no nrog pab ua nkaus nkaus xwb. Tib cov poj niam no pab pab ua nkaus xwb. Tsis tab tom tseev qaib nim no, xyoo no mas cas txom nyem ua luaj li. Tsis tau muaj dab tsi li, qhov rau rau tawm no xwb ne. Kuv yuav tau cov noj los txog ntawm no xwb. Cov qhov nqaij los no thiab, tej tseem laj txhuam xwm laij lug lug tej no thiab xwb. Coj nej mus saib, rov qab tsis tau no saib lawv ua li cas. Peb caug no no xwb mas ua kho siab heev li. Hnub no mas nyias tau nyias ua mas nyias tau nyias noj thiab mas, hais tus twg tus twb tsis pom tawm li no lawm. Tsis kawg ua li ko li. Tsoom nqaij noj. Cov đầu bếp no, qhov muag kawm los ua noj no xwb. No xyov qab li lawm os. Tej cov đầu bếp no, kawm ua nyiaj haj li no xwb. Noj zaub nkaus xwb, ib phaj zaub. Ib tug na. Hnub no peb caug, no peb caug teb chaws covid mas lub sij covid mas npaum no neeg xwb. Ob tug no mas tsis thooj kev txhua xyoo, xyoo mas tsis txhua no 30 40. Twb tsis mus paub heev na, tab sis mas tus tuaj lawm. Tsuas ua, peb caug tuaj los peb caug tsis muaj tsuas, tsuas koj txhais mus txhais tsuas tsis tshab xwb. Kuv tshav chim mus no tsis mam mus. Twb khob meej hlo. Twb meej hlo, meej hlo, meej hlo. Loj lawm kuv tsis muaj num ib ntsis kuv li mam hu saib puas los. Tsab peb caug, ces tes muab dlib tso, pob nyuag. Peb caug, peb caug na. Kws tag kis has, tham muab yuav kws noj tshoob tod, tsam no kuv mas mej cov mas nrug twg ho kuv ua nrug cib hlo li xwb tsis muaj qhov nrug twg. Noj nrug cib no noj cov zim zim li. Tam no mas kuv noj tus nrug cib nkaus xwb tsis muaj nrug twg li os. Noj cov đơn giản no li mas cov noj tshoob tod noj cov. Yuav koj yuav cov nau los sav. Tam me tej me tseem noj tseem noj nrug twg ho kuv mas noj nrug cib li xwb ntag. Peb cov tus yog ob peb las neeg muab cov nraum twg los cov ncaws ko txaus noj lawm peb noj ko xwb. Peb noj lus tub nkeeg. Lus nkeeg lawm xwb. Koj yuav nrug nquag tub nkeeg os. Noj lus nquag. Cov nquag, cov nquag ua cav. Peb caug na, peb tseem npaum no noj xwb, ib tsuam tau no xwb na. Peb tau npaum no peb nyob tau 50 tus. Peb tseem cov tuab neeg tseem tsawg dua cov kws nqaij ntawm no mej saib na. Peb cov tuab neeg tseem tsawg dua ib leeg ib diav nkaus na. Peb cov mas kuv pib mas puab tsis pub noj cauj mas ib txha ntshai tsam no mus kab li 21 hnub mas tsis kav tawm li mas hu tus tus tsis tuaj tus tsis tuaj li. Peb cov no noj no peb noj no xwb peb tsis raug mob lawm. Peb raug mob ces peb laj laj. Koj rooj tshoob tiag na. Tsis muaj tiag li, nej saib, nej saib tom tej no khoob lus xwb na, tsis muaj tiag li. Nej twb nyob qhov twg mas tus nws peb noj lawm. Los qab tseem fam koj. Peb noj hnub 30, noj tes nco ntsoov tuaj hnub 31 tuaj na. Thaum twg muaj 31 tuaj thaum ko. Noj 31 xwb, tsis noj 30, noj 31 xwb. Koj peb hauv ntej los, peb hauv ntej lawm, peb hauv ntej lawm, qab kuv haus. Thaum twg muaj 31 mas tuaj peb noj pluas 31 na. 31 lom zem ua yog. Pluas no pluas 30 tau lom zem. Pom niam cauj thiab ntxim yuav tsis leej thiab os, ob hnub no na. Tshawb tshawb nyam puab, tshawb nyam puab toj, tshawb nyam ib mas tau na. Os, me cov tes laub cov me hoo na. Ib txha cov tes laub cov muab khob cov, muab cov tes laub cov mas. Cov tib neeg tom no xwb, ob tug xwb.